Roedd hi'n fore bendigedig yn Deri Deg ac roedd Mister Derwen yn dod allan trwy ddrws ei gartre pan aeth Miss Myrtwydd heibio. O, Miss Myrtwydd, os welwch chi Conker, wnewch chi ddweud wrtho am alw, yy, mae'n ddrwg 'da fi, wnewch chi ofyn iddo alw yma, mae gen i ryw broblem fach. O, mae un gen i hefyd, Mister Derwen. Oes wir, a dweud y gwir, dwi'n mynd i'w weld nawr ynglŷn â fy nghoes. I'ch choes? Mae'n edrych yn iawn i fi. Ah, Sycamore Within. Ie, Mister Derwen. Dyw e ddim yn mynd. Pwy ddim yn mynd i ble, Mister Derwen? Y cloc mawr, Sycamore Within, wedi stopio tician. Falle y byddech chi'n fodlon i gario i weithdy Conker. Dewch i mewn i weld. O, does dim llonydd i'w gael. Ia, gwell mynd â hwn. O, helo, Conker. Oes amser 'da chi sbario? Ro'n i ar fin mynd allan, Miss Myrtwydd. Ych coes chi sy'n eich poeni chi, ia? Ia, dyna chi. Dewch i fewn, ta. Ar eich ôl chi. O, diolch, Conker cariad. Bydd yn ofalus, Sycamore Wydden. Gofalus, paid â chrafu'r paent. O, paid â thynnu. Dyma fi dod! Lawr, David bach, lawr â fi a glanio. Gwi! Meddyliodd Rosie tybed oedd Conker adre. O, Rosie, fedrwch chi aros funud, dwi'n gneud coes Miss Myrtwydd. Bron yna, Sycamore Within, fydd yn ofalus i'r dde, chydig bach, paid â gadael iddo gwmpo. Mae hwn yn ymddangos fel petai'n mynd yn drymach, Mister Derwen. Gofalus, Mister Sycamore Within, mae symud clociau'n waith caled iawn. O, dwi'n bersonol wedi blino'n lân. O, o, bydde lawer haws tasech chi'n gwisgo watch, cariad bach. Gwenodd Rosie. Dyw hyn ddim yn jôc. Nag di wir, mae'n rhaid i'r cloc 'ma dician. Bydd yn rhaid i chi aros. Mae Conker yn brysur 'da coes Miss Myrtwydd. O, mae'n wir te. Bydd yn rhaid i thorri ffwr, medda Conker. Mae sioe newydd arni. Druan o Miss Myrtwydd. Ysgwydodd Mister Derwen i ben. Doedd dim syniad gen i fod pethau mor ddrwg. O, mae mor ddewr. Llefodd Sycamore Within. O, diolch yn fawr. Shwt mae pethau'n mynd, Conker? Shwt ma fi? Sibrydodd Rosie. Bron yn barod. Bron a bod fel newydd. Ni allai Mister Derwen ddioddef mwy. O, Mister Derwen, yng nghariad bach i. Wel, helo, bawb. Allwch chi ddim gweud pa un? Na, wrth gwrs, mae'n berffaith, dwedodd Conker yn falch. Ho, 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 cos cader! Chwarddodd Sycamore Within. Ho, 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 ho. O, mae'n gweithio! Rhaid ei fod wedi dechrau mynd wrth i chi daro fe, Mister Derwen. Fydd dim angen Conker nawr. Wel, diolch i'r drefn yna te. Wi wedi diodde digon am heddi, bydd hi'n neis dod nôl i drefen.